Ырӑ пурне те. Эпир сире паян ҫак музейре, Ҫеҫпӗл Мишши музейӗнче курма питӗ хавас. Эпир Ку музейре Ҫеҫпӗл Мишши ҫырӑвӗсем, Анастасия Червякова патне юратуллӑ ҫырнӑ ҫырӑвӗсемпе ҫак музее йӗркеленӗ. Унӑн юрату поэзине халалласа паян кун ҫак поэзи каҫне ирттеретпӗр. Ҫеҫпӗл Мишши ӑна пурте революци поэзийӗ тесе калаҫҫӗ. Анчах та чӑнах та малтан вӑл революци сӑввисем ҫырнӑ теччӗре чухне. Кайран малтан гражданла лирика пулнӑ тепӗр ӗнтӗ официаллӑ сӑмахпа калас пулсассӑн. Юрату ҫырӑвӗсене, юрату сӑввисене, кайран вара Анастасия Червяковӑпа паллашсан тин унӑн юрату сӑввисем кайрӗҫ. Хӑйсен хушшинчи ҫырӑвӗсене юрату поэми тесех калаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Ун ҫак юрату ҫырӑвӗсенче Ҫеҫпӗл Мишши веҫех хӑйӗн юратнӑ Анастасия Червяковӑна тӗпӗ-йӗрпех чунне уҫса каласа парать. Чи малтанах Ҫеҫпӗл Мишши пӗрремӗш юрату сӑввине Бекшанскисен ҫуртӗнче, ку вӑл Теччӗ хулинчи Бекшанскисен ҫурчӗ, ҫакӑнта Ҫеҫпӗл Мишши килсен Анастасийӑна пӗрремӗш хут курать. Вӑл пулнӑ 1919 ҫулта, май уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче пулнӑ. Мӗншӗн тесен шӑп ҫав кун ӑна судпа следстви комиссине ӗҫлеме чӗнсе илнӗ. Шӑп ҫав кун вӑл хӑйӗн тусӗ патне, Бекшанский панӗ патне, ҫитсе килет ҫак ҫурта. Вара унта вӑл курать Анастасия Червяковна. Кунта мӗншӗн ҫак фотосене кӑтартнӑ, ку тӗлӗнмелле ан пултӑр. Кунта куҫне кӑтартас терӗмӗр эпир. Мӗншӗн тесен Ҫеҫпӗл Мишши Анастасия Червяковна куҫне курса куҫне уйрӑм уйӑрса курса куҫне куҫӗнчен путса кӗрсе каять юрату авӑрне. Ҫавӑнпа кунта унӑн хитре куҫӗсене Нонна Терентьева кӑтартнӑ ҫак кинора. Вара вӑл чи пӗрремӗш ҫырӑвне те сӑвӑласа ҫырса парать юрату ку сӑвви. Грустью овеяна, нежно-печальная, В грустных мечтах утонувшая, Вы так прекрасны, как греза минувшая, Как звездочка ясная, ясно дальняя. Ҫакӑн пек ҫырса парать Ҫеҫпӗл Мишши хӑйӗн пӗрремӗш ҫырӑвне. Сӑвӑласа. Каярах вӗсен хушшинче ҫыру ҫӳретесси пырать. Икӗ ҫул. Икӗ ҫул хушшинче тӑхӑрӑн ҫыру ҫырни паллӑ. Вӗсене Анастасия Червякова веҫех упраса хӑварнӑ. Вӗсем пурте халь Чӑваш Енре, Шупашкарта упранаҫҫӗ, гуманитарисенче. Пурӗ ҫырӑвӗсем хушшинче 11 сӑвӑ упранса юлнӑ. Ҫеҫпӗл каларӑм пек Ҫеҫпӗл Мишши ҫак юстици ҫуртӗнче Теччӗре вӑл вӑхӑтра ӗҫленӗ. Вара вӑл Анастасия Червякова патне библиотекӑна ҫӳренӗ. Ҫавӑнта журналта пӗррехинче ҫак скульптурӑна журналта курать те ӑна ӳкерсе Ҫеҫпӗле парнелет. Тӗрӗс мар калӑп. Червяковӑна парнелет. Ҫеҫпӗл Мишши хӑй ҫакна ӳкерсе илет те кунта ӑна хӗрринчисен хурисене кӑмрӑкпа ӳкернӗ тесе ҫырнӑ, ыттисене кӑранташпа, чернилпа. Вот ҫак ӳкерчӗке ҫырсассӑн ҫакӑн пек пӗчӗк хутатки ҫырса парать. Торжественно врученная вам, нарисованная мной головка имеет много недостатков. Может, вам и не покажется, но рисуя ее, я приложила все способности, все движения души, все изгибы чувствования. Я старался вложить в работу, миниатюрную работу. Рисуя, я ни на миг не забывал, что она для вас, для вас. Работая над ней, я думал о вас, радовал душу тем, что рисунок будет вашим, ваш друг вечный М. И К. Икӗ саспаллине лартса хунӑ, ятарласа хӑйӗн ячӗ хушаматне кӑтартман, мӗншӗн тесен качча кайнӑ хӗрарӑмӑн чысне варалас темен ҫеҫ пӗлмеҫҫӗ. Ҫав пек ҫырса кӑтартнӑ хӑйӗн парне ҫумне ҫавӑн пек ҫыру. Унтан вӗсен хушшинче каярах чуптӑвасси патнех ҫитет Ҫеҫпӗл Мишши. Унран вунӑ ҫул кӗҫӗн пулнӑ, Анастасия Червякова качча кайнӑ хӗрарӑм пулнӑ. Ҫавӑнпа та Анастасия Червякова яхӑнне те ман малтан нимле хутшӑну та кирлӗ пулман. Ҫеҫпӗл Мишши кайран вара вӗсем иккӗшӗ пӗр пӳлӗмре тӗл пулнӑ хыҫҫӑн Ҫеҫпӗл Мишши патӗнче килӗнче тӗл пулнӑ хыҫҫӑн вара вӑл ҫавӑнта чуптӑвас патне ҫитсессӗн Анастасия Червякова вара хӑйне хӑй алла тытса перчеткине те мантӑрса хӑварать. Вӑл пулнӑ 17-мӗш, 1920 ҫулхи январь 17-мӗш числинче. Тепӗр кунне ҫырав 16-мӗшӗнче пулнӑ. Тепӗр кунне ҫак ҫыру вара Анастасийӑна «Милые, Нуся, звездочка, милые» тесе калать. Унтан вара я невыразимо завидую вашей перчаткой хочется быть тет. Мӗншӗн тесен перчетки унӑн манса юлнипе ҫав перчеткине вӑл сӑвӑ халаллать. Бесконечно дорогие, милые перчатки, вы случайно очутились у меня украдкой. И со мною, дорогие, ночку провели вы, той, которая вас носит, в ум мой ум игривый, заставляли мчаться, мчаться с болью и тоской. И ласкал я милый образ, видя пред собой. Если б милые перчатки душу бы имели, если бы домой вернувшись, рассказать сумели, рассказали б, что я бедный, ночи, дни страдаю, что в бесплодных я томлениях тоске изнываю. Бесконечное мучение грудь мою сжимает, гложет сердце, беспощадно давит и терзает. Для меня нет света солнца, стала жизнь постылой. Для души моей отрада только образ милый. Рассказали бы, что тихо, мучаясь и тоскуя, в тьме ночной, стыдясь, осыпал, жарко вас чувствуя. Ах, перчатки дорогие, милые, прощайте, той, которая вас носит, привет передайте. Вот ҫавӑн пек перчеткине те вӑл Ҫеҫпӗл Мишши сӑвӑ халаллать. Ҫав таранччен юратнӑ Ҫеҫпӗл Мишши. Юлашкинчен Анастасия Червякова хӑй Остерти адресне Ҫеҫпӗл Остера тухса кайни ҫинчен чарӑнса тӑмастӑп. Ҫеҫпӗл хӑй Остера тухса кайнӑ хыҫҫӑн вӗсем хушшинче пӗр вӑхӑтра ҫыру ҫӳрес вӑхӑт самант татӑлать. Ҫакӑн пек ҫырусем ҫӳреме пӑрахаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен Анастасия адресне пӗлмен малтан. Шыраса тупсан пилӗк ҫыру ҫырса ярать. Анчах та ку ҫырусене Федор Пакрышев Ҫеҫпӗлӗн тусӗнчех илет. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен Анастасия Червякова икӗ уйӑх ҫурӑ кая юлнӑ иккен. Вӑл Ҫеҫпӗл Мишши тӗнчере ҫук. Вӑл пилӗк ҫырӑвӗнче те хӑй мӗншӗн малтан Ҫеҫпӗлпе пӗрле пулайманни пирки, мӗншӗн тесен вӑл Катерина хӗрарӑм пулни пирки каласа ӑнлантарать. Хӑй те юратса пӑрахнӑ пулнӑ, анчах та ҫак туйӑмсене мӗнле пытарма йывӑр пулни пирки те веҫех тӗплӗн ҫырса кӑтартать. Пилӗк ҫырӑвӗ упранса юлнӑ. Вӗсене ҫак Федор Пакрышев веҫех Чӑваш Ене кайран панӑ. Вара Анастасия Червякова Ҫеҫпӗл ҫинчен ҫакӑн пек сӑмахсем ҫырса ярать, хуравласа. Хӑех айӑплине йышӑнать. Малтанах пӗлтермеллеччӗ хӑйне юратнине. Эпӗ айӑплӑ тет, унӑн вилӗмӗшӗн тет. Вӑл мана кӗтсе илеймесӗр ҫав пек хӑйӗн ҫине хӑй алӑ хучӗ пуль тесе Анастасия Червякова мӗн виличчен кулянса пурӑннӑ хӑйӗн юлашки кунӗччен. Петӗр Покрышин ҫыру ҫырнӑ хыҫҫӑн Ҫеҫпӗл пурнӑҫра ҫукки пирки ҫырнӑ хыҫҫӑн ҫавӑн пек хурав ҫырса ярать Анастасия Червякова. Судьбе угодно было столкнуть нас в девятнадцатом году. Для Миши не осталось бесследно мое знакомство с ним. Он меня любил, любил как никто, никогда не может так полюбить больше. Так могут любить только идеально хорошие люди, а их в наш век так мало. Тет Ҫеҫпӗл Мишши. Ҫеҫпӗл Мишши пирки Анастасия Червякова хӑйӗн тусӗ ҫинчен ҫакӑн пек вӗҫлесе, ун ҫинчен аса илсе. Вот ҫакӑн пек кӗскен паянхи Ҫеҫпӗл Мишшин тӑвӑрӑн-тӑвӑр ҫырусене пурне те эпир пӑхса тухса ӗлкӗрейместпӗр ҫавӑнпа та вӗсем вулас пулсассӑн та хӑвӑрт вулас пулсан та сутка вулас пулать. Пурин ҫинчен те калас пулсан ятарласа экскурсие килсен эп вӗсене тӗплӗн каласа паратӑп. Чи сахалли те сехет ҫурӑ каласа пӗтерсе паратпӑр кӗскен-кӗскен кашни ҫырӑвӗсем пирки. Вот ҫакӑн пек таса юрату поэми тет Ҫеҫпӗл Мишшипе Анастасия Червякова хушшинчи ҫырусем пирки Юрий Сементер. Чӑнах та таса юрату пулнӑ, нумайӑшӗ апла каламаҫҫӗ. Калаҫҫӗ, вӗсем хушшинче тем те пулнӑ тесе те калаҫҫӗ, ытлашши начаррине те калакансем пур. Анчах та ҫырӑвӗсене тӗплӗн вуласа тухсан вӗсен таса юрату пулни тӳрех паллӑ. Ҫавӑнпа та Ҫеҫпӗле мӗн те пулсан ун ҫинчен япӑх калас пулсан малтан веҫех вуласа пӗлмелле, кайран тин пӗтӗмлетӳ тумалла тесе каласшӑн. Паян эпир юрату сӑввисемпе юрату юррисен каҫне ирттеретпӗр. Чи пӗрремӗш Ҫеҫпӗлӗн тепӗр сӑввине вуласа парап та кайран вара эпир чӑвашла сӑвӑсем пуҫлатпӑр. Ҫеҫпӗл Мишши каларӑм ӗнтӗ судпа ӗҫлесси комиссинче ӗҫленӗ, командировкӑсене тухса ҫӳренӗ. Вара ҫӗрле иккӗре командировкӑран ҫакӑн пек сӑвӑ ҫыртарать Анастасия Червякова ҫинчен. Червякована халалласа. Стосковался по вас, сиротинка ведмедь. Настрадалась душа бесталанного. Что бы дал он теперь, чтоб на вас поглядеть, Чтоб дождаться скорее дня желанного? Ночь продумал о вас, средь ночной тишины Только вы, только вы вспоминались. Меж собою звезды сиянием луны Мне казалось, о вас же шептались. Сердце рвалось к вам, и хотелось порой В честь вас сердце отдать на сожжение. Но мне звезды сказали, что вам я чужой, Что лишь вашего стоит презрение. И сказали, чтоб сердце молчало мое, Подавляя глухое смятение, Не откликнется сердце святое твое, Зажигаясь ответным биением. Обожаемый друг, как хочу всей душой Поделиться мыслями угрюмыми, но один я. Далекого, друг дорогой, ах, один я с тяжелыми думами. Ҫакӑн пек ҫӗрле Ҫеҫпӗл Мишши ҫыртарать сӑввине хӑйсем пӗрле пулаймассине маларах сиссех. Пуҫлатпӑр халь сӑвӑ каҫне. Юрату юрран юрлар пуль. Юрран пуҫлар. Хӗрсем юрату юррине юрлатпӑр та кайран сӑвӑсем йӗркипе. А я иккӗмӗшӗн те юрать. Истори валли кирлӗ. Сасса, сасса. Пилӗкмӗш кунчеле связкӑсем шыҫса ларнӑ. Но ҫапах та эпӗ Надина каланӑ, ҫырса янӑ интернетра хӗрсене пан хӑть темиҫе хӗре илсе килет тесе те манӑн пан сас ҫук. Ҫавӑнпа эпӗ кӑшт кӑна каласа парасшӑн акӑ интернетра Ҫеҫпӗл Мишши рольне вылянӑ Иосиф Дмитриева курсассӑн хама илтӗм те эпӗ ӑна икӗ ҫул каялла ярса патӑм. А Иосифпа Юля пирки каласассӑн, вӗсен юратӑвӗ пирки каласассӑн, эпӗ вӗт-ха пединститутра вӗреннӗ музыка факультетӗнче. Юлия Александровна Крыловӑна ӗнтӗ, Дмитриевна, Эп палланӑ 1974 ҫулта. Ӗнтӗ илтнӗ ӗнтӗ Иосиф ҫинчен те, тата кӑна каярах вӗсен пӗрремӗш ӗнтӗ хӗрачи ҫуралсассӑн Юлия Александровна вӑл хӗрачине пин пата илсе пыратчӗ факультета. Хӗрачи ӗнтӗ фортепианран пӗчӗк ун чух, анчахрах ҫуралнӑ ик-виҫ ҫул анчах. Анчах та мана ун чухне мӗн килӗшни, эп ял хӗрӗ, эп факультетра хамӑр Музыка факультетӗнче эп пӗр пӗччен чӑваш хӗрачи пулнӑ ҫав вӑхӑтра. Вӗсем музыка шкулӗ пӗтернисем, музыка училищи пӗтернисем, культура училищи пӗтернисем тата вунӑ ҫул музыка шкулне вӗренсе пӗтернисем. Эп чӑваш хӗрӗ пӗр пӗччен пулнӑ. Тӗлӗнмеллеччӗ, питӗ йывӑрччӗ. Эп учитель Козловский те палламан, эп Петхона та пӗлмен. Камсем вӗсем, мӗнсем вӗсем. Эп учитель ачи пулнӑ пулсассӑн та, анчах та эп те ӗне, ӗне пӑхнӑ, сурӑхсем пӑхнӑ, эп те сысна хӑваланӑ, ҫавӑн пек те-ха ялта унта. Ытлашши тесе лармасть та, чӑлана кайса ларса ҫук, ну, папа мама вырӑсла калаҫтарнӑ. Мамӑн, мамӑн амӑшӗ вырӑс. Но мама ведь-ха институт ертсе кайнӑ ведь-ха ҫав Вӑрнар районне направленипе те карнӑ, папа вӑрҫӑран таврӑннӑ офицер. Вот, вара ҫав 1978 ҫулта мана питӗ-питӗ мӗнле каламалла, ӑннӑ темелле мана ҫав шутран вот чӑваш хӗрне путли Ӗнтӗ ну, 78 ҫулта уже ӗнтӗ нотӑсене те пӗлеп, баянпа выляма та пӗлеп, уже юрлама та пӗлеп. Манӑн Супонина пулнӑ Тамара Михайловна тата ҫитменнине. Лайӑх вокалистка, вӑйлӑ. Ман дирижер та вӑйлӑ дирижер пулнӑ. Манӑн Фишер пулнӑ дирижер. Фишер. Фишера пур пӗлетӗп. Театрта ӗҫлет. И так далее. Тата Петр Григорьевич пулнӑ Федоров. Ҫавӑн пулнӑ чухне йӗркеллӗ ӗнтӗ ӗҫленӗ вӗсемпе пулнӑ. Вара мана ҫав 78 ҫулта эп лекнӗ Венгри группине. Мана Венгрине илсе кайрӗҫ практикӑна, уйӑхлӑх практикӑна шкулсене. Ҫав группӑна эп те лекнӗ вӗт-ха ҫавӑнта. Вот вара пире Нина Юлия Александровна Крылова ун чухне как класс руководитель ӗнтӗ вӑл пирӗн пулнӑ. Ҫавӑнта вӗсем Наумов тата Крылова иккӗш. Вара Венгринче вот уй хушши эпир Юлия Александровнӑпа пӗр комнатӑра пурӑннӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнта тата пушшех те Иосиф ҫинчен те, ҫемйи ҫинчен те, Юлия Александровнӑсен ҫемйи ҫинчен те вӑл та учитель хӗрӗ темелле ҫемье. Питӗ пӗлсе. Вара эпир Иосиф ну кайран унта кайрӗ, кунта кайрӗ, ҫапларах пулчӗ-ха пурнӑҫра. Тата кая таврӑнса килсессӗн вара эпир пушшех тачӑ вот Иосифпа ӗнтӗ пушшех калаҫма та пуҫласа кайрӑмӑр. Кӑштах калаҫса та илеттӗмӗрччӗ пӗр-пӗр пулӑм ҫине. Вӑл та хӑйне май пӑхать. Эп те вӗт-ха ухмах мар, тенӗ. Тем ҫине те хам куҫпа пӑхать. Кашни хӑйӗн куҫӗ. Кашни хӑй куҫӗ, темле пулӑм ҫине. Вот. Паян юлашкинчен курса юлтӑм ӑна. Шупашкарӑм, Шупашкар, Шупашкар керменӗсем ҫич тусарла вырӑнта курӑнаҫҫӗ катаран. Эс илемлӗ шур хула, хастар ҫынсемпе пуян, Сад пахчийӗ анататӑл, асӑмра тӑрать ялан. Эс илемлӗ шур хула, хастар ҫынсемпе пуян. Сад пахчийӗ анататӑл, асӑмра тӑрать ялан. Шупашкарӑм, Шупашкар, Шупашкарӑн пикисем, пурте ытла хитрисем, юрӑ-ташӑ ӑстисем. Эс илемлӗ шур хула, хастар ҫынсемпе пуян, сад пахчийӗ анратӑ, асӑмра тӑрать ялан. Эс илемлӗ шур хула, хастар ҫынсемпе пуян, сад пахчийӗ анратӑ, асӑмра тӑрать ялан. Эс илемлӗ шур хула, хастар ҫынсемпе пуян, сад пахчийӗ анлатӑп, асӑмра тӑрать ялан. Эс илемлӗ шур хула, хастар ҫынсемпе пуян, сад пахчийӗ анлатӑп, асӑмра тӑрать ялан. Шупашкарӑм, Шупашкар, Шупашкар ӗҫченӗсем ырӑ ӗҫре палӑрса пурӑнаҫҫӗ савӑнса. Эс илемлӗ шур хула, хастар ҫынсемпе пуян, сад пахчийӗ анлатӑ, асӑмра тӑрать ялан. Эс илемлӗ шур хула, хастар ҫынсемпе пуян, сад пахчийӗ анлатӑ, асӑмра тӑрать ялан. Курба ҫӳрете, ҫуруях ҫитет, ял-йышсем сире курас килет. Ӑшӑ чуна чух Чун ыратнӑ чух сирӗнпе ман калаҫас килет. Ӑшӑ чунна чух, чун ыратнӑ чух. Аттене. Аннене ҫын ҫинче ҫын пек ӳстересшӗн. Чӗлхе-чӗлхене О, вӑй-халне хӗрхенмесӗр пире пиленӗшӗн. Чӗлхе-чӗлхене О, вӑй-халне хӗрхенмесӗр пире пиленӗшӗн. Огнем весенних искр играющая кровь, И сердце полное весеннего волнения, И сердце каждого, и сердце огненного каждое биенье. Все для тебя, моя Нуся, моя любовь. Восторгом полн, тебе одной молюсь я, Тебя одну зову моей весной. Люби меня, люби, моя голубка, Нуся, я каждой каплей крови твоей. О, верю я, настанет день огнистый, Когда весь юный пыл души огни желания И юность чистую мою, чист, и юность чистую мою, Цветы любви лучистой тебе я принесу, Без мук, болей, страданий. И тихо головой на грудь твою склонюсь я, И в вихре бурь прильну к твоим губам. Со вскриком счастья крепко обойму, о, Нуся, и жизнь свою всю-всю тебе отдам. Начальный век юрату. Ҫинчен хальхи те вулатпӑр-ха вӑл ытларах шухӑшлӑрах темле кӗт юрату ҫинчен вӑл романтикӑпа ҫыхӑннӑ юрату. Ӑна вулас килет уйрӑмах. Питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑнта чӑваш хӗрӗсене, чӑваш юррине итлеме. Кун пекки кашнинчех пулмасть, эпир питӗ-питӗ вӑл пирӗн каҫа тата пуянлатать. Ҫак юратӑва, юрату кунӗ каҫне. Ура, пурӑнас килет. Тулта улачи тӗнче пӗтес пекех вара ыйтрӑм Хайрин паллӑран. Пуҫлӑх чиксе килмен. Ура пурӑнас килет. Тулта улать ҫил-тӑвӑл. Тӗнче пӗтес пекех. Мӗскершӗн чарӑнмасть вӑл? Ун канӑҫ ҫук текех. Ҫук канӑҫ ман пачах та. Ман лӑпкӑлӑх та ҫук. Ӑш-чик ҫунса тухсан та ӑнланаканӗ ҫук. Пӗрле илсе кайсамӑр! Ыйтап кӑра ҫиле. Тархасшӑн, ан хӑварӑр! Кӗрес килмест киле! Ҫавах илсе каймаҫҫӗ хӑйпе пӗрле вӗсем. Таҫти мура васкаҫҫӗ, ӑна ӑҫтан пӗлем. Шур юр пӗрчи, шур юр пӗрчи пуласчӗ, вӗҫесчӗ вӗҫӗмех. Сана тепре курасчӗ, асра эс ӗмӗрех. Ҫапла пулать ҫил-тӑвӑл, тӗнче пӗтес пекех. Хӑҫан-ши чарӑнать вӑл, ун канӑҫ ҫук текех. Ӗнтӗ сиксех чӗтретӗп, ҫавах усмасть пуҫа. Халех киле кӗретӗп унта эп, хам хуҫа. Киле... Килте чӑлт-шур вырӑн, шап-шур подушкӑсем. Чуна ҫавах та ырӑ манпа подружкӑсем. Кунта ҫыру сӗтелӗ, илемлӗ чей чашки, сап-сар улма сӗтеклӗ, ав пӗчӗк кашӑкки. Сӗтел ҫинче выртаҫҫӗ тем чухлӗ хайлавсем. Хуҫишӗн тунсӑхлаҫҫӗ унта ман геройсем. Кӗнекемре пурӑнаҫҫӗ эп ҫырнӑ хайлавсем. Юратура ҫунаҫҫӗ ман евӗр ухмахсем. Телей аса килсессӗн, ай, чим, чей пӑсланать, пӗрер кука сессӗн, тинех ӗҫ пуҫланать. Ҫил-тӑвӑл та ҫухалчӗ, ав ҫуталса килет. Каллех калав ҫуралчӗ, ура, пурнас килет! Ҫил ачи. Эп ҫав тери ҫил-тӑвӑллӑ ҫанталӑка юрататӑп. Ӗнер ҫил-тӑвӑл ниҫта. Ман йӑмӑк ҫуралнӑ кун Светлана пирӗн Света музыкант. Йӑмӑк, аха. Унӑн ҫуралнӑ кун, ун ҫуралнӑ кунӗ тапхӑр урамра пӗтнӗ алхасать мӗнле. Ҫанталӑкӗ сивӗ те мар, ҫав тери ҫил-тӑвӑл. Эп калап, Шӑп Светлана теп, сана ҫуратас кун эпир Ҫӗпӗрте пурӑнатпӑр ун чухне. Эпир мамӑпа машин шыратпӑр мамӑна, ача ҫуратма илсе кайма. Бийск, Шукшин ҫуралнӑ вырӑнта, Бийск. Пине 20 ҫухрӑмрать. Пирӗн ял Буденовка, халь улӑштарнӑ халь ун ялне. Эпир унта кайрӑмӑр, анчах ҫав ял ятне пӗлеймарӑмӑр. Эпир пулнӑ унта, Алтайра, Нина Лида Николаевнӑсемпе пӗрле. Вара ҫав Бийск, пирӗн Буденовка, Бийска асаплалла аннене ача ҫуратма Светлана. Эп 13-ре. Машин шыраса ҫӳретпӗр, шӑп ҫак пек ҫил тӑвӑл хӑнта. Ун чух кунта Ҫӗпӗрте вӗт унта питӗ сивӗ. Светла ас илсе лартӑмӑр. Эп хам та ҫав тери ҫил тӑвӑл ҫанталӑка юрататӑп. По натуре романтик тоже. Мана ял ҫил тӑвӑл вара ах, питӗ канлӗ килте лармалла-ҫке ӑш пӳртре. Урамра пулсан ҫил тӑвӑл ҫанталӑкра пӗрете ҫӑмӑл мар. Ҫил ачи. Ҫил ачи ҫывӑрмасть, тем кӗрлет. Кассӑн-кассӑн темскер ҫӗмӗрет. Ҫил ачи кӗр пӳрте, ан хӑра, кӑчӑк туртӑп сана кантӑкран. Шӑнчӗ пуль сан, шӑнчӗ пуль санӑн пӗчӗк алли, ман кунта чей те пур сан валли. Эс кӗрсессӗн пире, пире аван пулӗ, ҫыхса парӑп сана алса тулӗ, асаннӳ юмахне сӗм ҫӗрле, ас илме тӑрӑшар-и ҫӗрле? Кӑмака тӑрринче ӑшӑ вырӑн, тутлӑ тӗлӗкӳнте пулса курӑн, мана темшӗн кичем. Чӗрем пушӑ, тен, йӑпанӑп санпа эп пӗр хушӑ. Тӑтӑмлан телейӗм. Ӗнтӗ ҫурҫӗр иртрӗ, уйӑх ҫап-ҫутах. Ман пата эс ҫитрӗн, ман пата эс ҫитрӗн, ҫитрӗн ҫӗр хутах. Ку пачах кӗтменлӗх, иккӗн тӗл пулни, таҫта ҫӗтре канлӗх, уйӑх тӑп-тулли. Ҫак самант пӗлетӗп, кӗҫӗтсе каять. Пӗр тумлам телейӗм асра ҫеҫ юлать. Вӑхӑтлӑх пӗлетӗп, вӑхӑтлӑх анчах. Пӗр самант телейӗм эс ан, ан сӳн пачах. Эс ан сӳн, ыйтатӑп, йӑлкӑшах ҫӗрле. Тӗрӗсне калас-тӑк, лаҫки пӗрле. Лидия Михайловна. Лидия Михайловна, юрату мӗн-ши вӑл? Ӑна юрату мӗнне никам та ман тӗрӗс хурав ҫук. Кашни кам мӗнле ӑнланать. Пӗриншӗн юрату вӑл пӗр япала, теприншӗн юрату тепӗр япала, теприншӗн пачӑр япала. Вот а мӗн тӗслӗх ак Ҫеҫпӗл Анастасия Чебяковна Анастасия вӑл вилсессӗн те юратса пурӑнать. Вот мӗн вӑл юрату? Ӑна мӗн чухлӗ ун пирки пуҫ ватаҫҫӗ, никам та тӗрӗс калаймасть пуль. Но ват ҫынсем мӗн калаҫ? Мӗн вӑл юрату или е мӗн вӑл телей? Телей для нас покой теҫҫӗ ват ҫынсем. Ҫамрӑккинче ыйтаҫҫӗ, мӗн вӑл юрату? А мӗн вӑл телей? Любовь это юрату вӑл телей, телей вӑл юрату. Вот ҫамрӑксемшӗн вӑл телей, юратура. Ваттисемшӗн, вӗсемшӗн лӑпкӑлӑх кирлӗ. А ҫемьеллӗ ҫынсемшӗн тен тоже юрату пуль-ха, ман шутпа вӑл унта килӗшӳлӗх кирлӗ. Тавтапуҫ. Шуклӑха тет пӗчченлӗхе юратап тенӗрен хам та пӗчченлӗхе юратма вӗренсе карӑм та. Ҫавӑнпа халь мӗнле калас, ватлӑхра Лӑпкӑлма халь. Лӑпкӑлма. Ватласа пӗлтерет. Халӗ Тӳрех ыйту. Сӑвӑсем ҫырнаҫҫӗ вара лӑпкӑлӑхра? Шел пулин те. Ҫавӑнпа та ҫавӑнпа та юратмалла. Ахальтен каламан ӗнтӗ юратусӑр сӑвӑҫ сӳннӗ ӑвӑ тесе. Мӗн каласшӑн, пурне те салам, юрату кунӗпе саламлатӑп. Мӗнле калаҫҫӗ вырӑссем? Илемлӗх тӗнчене ҫӑлать тесе. Ман ҫакна кӑшт тӳрлетсе, урӑхлатса калас килет. Тӗнчене ҫӑлать юрату. Ҫапла. Мӗншӗн тесен юратакан ҫын савнине юратать-и вӑл, ашшӗ-амӑшне юратать-и, тӑван ҫӗршывне юратать-и. Ҫак юратакан ҫын вӑл япӑх тума, япӑх ӗҫ тума пултараймасть. Юрату вӑл илемлӗ пуль. Ҫынна усал сунма та пултараймасть юратакан ҫын. Ҫавӑнпа та ман калас килет, юрату ҫӑлать тӗнчене. Ҫавӑнпа та юратӑр, тӑванӑмӑрсем. Илем ҫумӗнче юрату пултӑрах пулсан. Ҫапла пултӑр. Илем ҫумӗнчех юнашарах пулччӑр. Халь хамӑн юлашки вӑхӑтра ҫырнӑ сӑвӑсемпе кӑштах паллаштарам. Паллах, юрату ҫинчен. Хӗвеланӑҫ ун чух хӑй патне илӗртсе ылтӑн сарӑ тӗспе ялкӑшатчӗ. Укӑлча умӗнче савнине кӗтсе купӑсне янрататчӗ пӗр каччӑ. Купӑспа тавлашса, чӗвӗл-чӗвӗл туса ҫепӗҫ юрӑ саркайӑк шӑратрӗ. Кӗвӗ-ҫемӗ илемӗ асамлӑх пулса чӗрере ӑшӑ туйӑм ҫуратрӗ. Ҫакӑ каҫ эс мана куҫӑмран тинкерсе яланах юратма тупа турӑн. Кӑтра ехӗл ҫӳҫне илӗртӳллӗн сирсе ҫакна вӑрттӑн сӑнарӗ шур хурӑн. Шурӑ хурӑн, илтсем, манпала эс калаҫ, унтанпа йӑлт ҫухалчӗ-ҫке канӑҫ. Асӑмрах, асӑмрах ҫав ҫурхи лӑпкӑ каҫ, ылтӑнпа ялкӑша хӗвеланӑҫ. Костюмапа халь юр туса пӗтертӗмӗр. Шел пулин те ҫырса ӗлкӗреймерӗ, халь вӑл канма тухса кайрӗ те ҫемйипе тесен ҫырса пӑрахатпӑр терӗ-ха. Кӑна вара заказсемпе ҫырма пуҫларӑм. Заказ ҫырӑнмасть темелӗх утра. Кӑна Александров ҫыртарчӗ. Салхуллӑ сӑвӑ ҫырса пар-ха тет юрату ҫинчен. Ман паян пач салхуллӑ ҫырас килместчӗ теп. Ҫырмалах пулчӗ ӗнтӗ. Хирӗҫрӗм. Эпӗ кӗтрӗм сана. Питӗ кӗтрӗм. Анчах эсӗ туймарӑн ҫавна. Юратма тупа турӑн та ҫӗтрӗн, амантса ҫеҫ хӑвартӑн чуна. Ун чухне таврара ҫуркуннеччӗ, чечекреччӗ чие йывӑҫҫи, ӑшӑ туйӑм чунра хӗмленетчӗ, эсӗ ҫеҫчӗ чӗреҫӗм хуҫи. Ак каллех ҫуркунне тусӑм ҫитрӗ, тем тесен те хушаймӑн чуна. Миҫе ҫул, миҫе хӗл ӗнтӗ иртрӗ, эпӗ халь те кӗтетӗп сана. Фет сӑввисене питӗ юрататӑп. Вот мӗнле калас, тен, ҫав хума кӗрсе кайса ҫакӑн пек сӑвӑ ҫуралчӗ хамӑн та. Каҫхи илем ытамӗнче санпа ҫӳретпӗр. Ытла та ырӑ-ҫке тӗнче, чунтан пуплетпӗр. Ҫиҫет кӑштах мӑнаҫланса. Йӗпеннӗ курӑк ларать сӑпайлӑн курӑнса шап-шурӑ хурӑн. Ҫап-ҫутӑ кӗмӗл пек пӗве шавлать хӑй майлӑ, илем кӳрсе каҫхи кӗвве юрлать саркайӑк. Пӗрмай курас килет сана, килмест те ыйӑх. Ҫӳлтен пире сапса сӑнать сап-сарӑ уйӑх. Тавтапуҫ. Юра Доминикине ыйтасшӑнччӗ сиртен. Леонидовна. Леонидовна, ха? Кун пек ӑнсӑртран ыйтнипе ҫитсе карӑм ӗнтӗ. Юрату мӗн? Паллах, туйӑм. Юратӑва ҫутӑ туйӑм чӑнах та. Юратӑва туйса илмелле чунпа. Мӗнле калаҫҫӗ, хальхи вӑхӑтра тем те укҫалла илме пулать теҫҫӗ. Мӗн каласшӑн, теме те укҫапа укҫалла илме пулать пулин те юратӑва укҫалла илме ҫук. Шел пулин те. Там. Не терпелива писать вам глупое послание. Душа полна лазурных грез, замрет в певучем трепетании. Ялта пурӑнса сирӗннӗрпе тунсӑхларӑм. Сире тем туса килет. Юрату юрату кӗввисем ятлӑ ӗнтӗ паянхи уяв. Пӗрремӗш юрату. Пӗрремӗш юрату Вӑл кашнин, мӗнле калас, тӗрлӗ вӑхӑтра ҫитет. Ӑмӑртна ҫитнӗччӗ Тӑхӑрмушкасра вӗреннӗ чухне. Яштака та хура ҫӳҫлӗ каччӑ юрататчӗ сарӑ хӗрсене, купӑспа ялан вӑййа тухатчӗ, ҫунтаратчӗ манӑн чӗрене. Купӑса хуллен тӑсса ярсассӑн, ҫепӗҫ кӗвӗ юхнӑ таврара, ҫӗмӗрт евӗр куҫӗ йӑл пулсассӑн, ҫулӑм хыпнӑ ҫамрӑк чунӑмра. Асӑмра-ха хура ҫӳҫлӗ каччӑ, шухӑ ҫил вылятчӗ ҫӳҫӗпе, купӑса сиссе-ши мӑкӑртатчӗ, утаймарӗ пурнӑҫ ҫулӗпе. Ҫырсах каччӑ. Пӗрремӗш пырсассӑнах шкула тӑххӑрмӗш класра пырсассӑн калатчӗ. Нина сирӗн ялта вӑййа тухаҫҫӗ тесе. А эп пӗлтӗм вӑл ман юлташ хӗрачипе ҫӳрет таҫта. Ӑна каланӑ тет, пирӗн пата Нина килнӗ, эп Нина юратап тесе. Вара пит юрататӑнччӗ ҫак каччӑна, питӗ вӑйлӑ юрататӑнччӗ. Мӗн вӑл вӑйӑ тухмасть. Вот хальхи юрату, таса юрату тенӗрен, юрату вӑл ҫавӑн пек таса туйӑм. Пӗртак кӑштах кӑна калаҫса илес-ке ҫав каччӑпа. Но юлташ хӗрсемпе Ленӑпа ҫӳрет те инҫетре ман аппасен ялӗнче. Ун пек таптама юраманни. Халь что там, мӗнле юрату? Ҫемьене пӑрахса, ачисене пӑрахса юрату мар вӑл. Вот ҫавӑн пек таса пулмалла пурнӑҫра таса юрату. Сой тӗрӗс каларӗ. Вӑрҫӑ хаш та пулмасть юрату пулсассӑн тӗнчере. Юрату кӗвви. Шӑплӑха хускатрӗ ҫурхи ӑшӑ ҫилӗ, ачашларӗ лӑпкӑн хурӑн кӑтрине. Уйӑха чӳхесшӗн шывӗпе ҫут кӳлӗ, ун ҫине витесшӗн пурҫӑн тӗтрине. Шӑнкӑр-шӑнкӑр шывӗ шӑпчӑкпа юрларӗ, инҫете ӑсатрӗ манӑн тунсӑха. Акӑшсамччӗ эсӗ, юрату кӑварӗ, упрасамччӗ хурӑн пирӗн туслӑха. Хурӑнпа калаҫрӗ шӑппӑн ӑшӑ ҫилӗ, ҫурхи каҫ чаршавӗ хупласа илсен тытмалла выляҫҫӗ уйӑхпа ҫут кӳлӗ, юрату кӗвви ку, тусӑм, эс илтсем. Вӗсем юрӑсем. Ну, малтанхи юрӑччӗ-ха. Сар чечек ҫыххи. Кӑна Надя юрлать. Яклашкин патӗнче Надя мӗн пилӗкӗнче нумай мӗнпе радиопа юрланӑччӗ-ха вӑл. Сар чечек ҫыххи парнелерӗн эсӗ, чунӑма хускатрӗ ҫепӗҫ йӑл куллу. Маншӑн сарӑ тӗс, ҫутӑ пурнӑҫ тӗсӗ, ҫак чечек пек терӗн санӑн кӑмӑлу. Паянхи пекех иртнине туятӑп, ӑшнӑ чашлаҫҫӗ чечексем чуна. Тип-тӗрлӗ чечек эпӗ юрататӑп, питӗ килӗшни ман сар тӗсли кӑна. Сар чечек ҫыххи парнелерӗн эсӗ, тахӑшӗ каларӗ, ку вӑл уйрӑлу. Маншӑн сарӑ тӗс, ҫутӑ пурнӑҫ тӗсӗ, ӗмӗр асра юлчӗ ырӑ кӑмӑлу. Сиктерсе яварӑп. Юрату пӗр ҫынпа кӑна вӗҫленмест. Юрату туйӑм ҫуралать, ҫапла ведь? Шкулта ачасене калатпӑр, сӗрене ҫапла ведь? Шкулта ачасем, хӗрсем питӗ юратса пӑрахаҫҫӗ, тем тӗрлӗ пулнӑ та пулать-ҫке. Хай пушшех тем те пур. Унта-кунта сиксе илнӗ темскерле ҫипӗр калатпӑр. Юрату вӑл тата та пулать. Ун пекки ман ывӑлӑм та пулнӑ ӗнтӗ. Ывӑлсем нумай та ман кӗҫӗн виҫҫӗмӗш ывӑл ман музыкантчӗ. Кашни ывӑлӗ хӑйсен мӗнсене ҫав юрату вӑхӑчӗнче манпа канашланӑ. Эп шутлап, ҫавна тупма пӗлнӗ вӗт-ха эп теп. Вот, тет, Аня мана килӗштермест. Аня тем пек юрлать-ха ӗнтӗ. Сема, тет, сан тем тӗрлӗ Аня пулать пурнӑҫра. Халь тинӗс ҫуралнӑ. Чӑнах та, халь кӗҫӗнни калать, ой, мама, не переживай за него, тухса кар дело ҫитрӗ. Мӗнпе музыкант яклашкӑман ӗҫленӗ хыҫҫӑн. Ты за него не переживай, тет, у него много девушек было, тет. Много не надо, тет. Сан умӑнта пуҫа кӑна халь тайӑп. Сӑвӑсенче веҫех каласа панӑ пуль, каламастпӑр. Ҫук, шӑнкӑрав кӗтместӗп эп санран. Ачалӑха та пурпӗр тарӑнаймӑп. Сан тӑвану ятна асӑннӑран хамра чӑнах туятӑп пур пек айӑп. Хура кӗрсем ҫухатнӑ ҫулсене ҫурхи шывсен кӗрлевӗ илсе кайнӑ. Сивӗ хӗлсем хупланӑ чунсене кӑвайт чӗртсе те ӑшӑтаймӑн. Ачалӑхри асамлӑхӑм каҫар, пулни-иртни нихҫан та таврӑнаймӗ. Халь урӑх вӑхӑт пирӗншӗн хуҫа, сан умӑнта кӑна, а сан умӑнта пуҫа кӑна халь тайӑп. Вот сӑвӑсем вулас килет, вулас килет нумай. Йӑлтарса ҫитереп халь. Ҫулҫӑ мар, ҫуркунне ҫурӑлан чечек пек чӑтаса, пирвайхи юрату эс килетӗн аса, ҫунат сарнӑ чӗп евӗрлӗ чунӑм вӗҫет. Юрату ӗмӗлки яшлӑх вӑл халь, яшлӑх вӑл халь инҫет. Курӑнатчӗ тӗнче ун чухне хитререх, шӑпчӑк тус юррипе саламлатчӗ пире. Кӗмӗл уйӑх сӑнанӑ савса каҫсерен, ӑнланатчӗҫ мана хурӑнпа шур сирень. Ман ума симӗс ҫулҫӑ вӗҫсе аканать, саралса вӑл ӳкмест, халь ҫу кунӗ кӑна. Ҫулҫӑ мар пуль, куҫҫуль, юрату пулӗ ку, макӑрать хурӑн тус, шур сиренӗм эс кур. Курать пулмасть, вырӑсӗ те пур-ха кунта ман таҫта. Хочу вернуться в детство. С тобою встретиться хочу, побыть немножко в детстве, на крыльях радости лечу, туда, где были вместе. С тобой встречали мы рассвет, влюбленные такие. Теперь родной березы нет, и тополя другие, И соловьи поют не нам в садах весенних ночью, И между нами есть стена, не сдвинуть с мертвой точки. Эпир юратнӑ, пире, пире юратнӑ ҫав вӑхӑтри сӑвӑсем. Эп паян тата хӗрсем ҫакна тахҫанхи уҫрӑм та ялтан килсен. Паян ман аса илес килет, пирӗн ҫырнӑ поэтсене, сӑвӑҫсене пӗрех куплет юраса парас килет. Сӑвви уташӑн, кӗвви хирпӳ. Пурте пӗлетӗр манпа пӗрле Укӑлча умӗнче шура хурӑн, Укӑлча умӗнче сирень Хурӑнсем айӗнче сана вырӑн, Тусам эсӗ тусна, тусна ил. Сӑвви Давыдова кӗвви Архиповӑн, Архиповӑн сӑвви. Улма пахчинче хӗвел ӑшшинче саркайӑк юрлать, сасси янкаять. Саркайӑк юрлать, сасси янкаять. Мӗнле сӑмахӗсем, мӗнле кӗввисем. Тепӗр юрӑ. Сӑвви Давыд Ивановрин кӗвви Асламасӑн. Чупрӑм тухрӑм эпӗ кӳлӗ хӗррине, Ҫамрӑк сана ӳкрӗ шыв ҫине. Ҫулӑм ӳкрӗ манӑн ҫамрӑк чӗрене. Эх, ҫухатрӑм, эх, ҫухатрӑм, чунӑм санин. Я тебе что сказала? Тепӗр юрӑ. Сӑвви Ахратӑн кӗвви Жуковскин. Шуса тухӗ вир, Сӑр ҫине шевлӳпе ҫутӑ ҫӗр питне сарӑ хӗр кӳл хӗрне каҫсерен кӗтет савнине. Сарӑ хӗр ҫӳрет кӳл хӗрне, каҫсерен кӗтет савнине. Мӗлӗхлӗ юрӑсем Илья Степанов ҫырнӑ Харитоновӑн сӑвви кӗтетӗп. Пӗвене масканччӗ сарине асилтер хатӗрӗм. Сейчас. Кӳлешиве куҫ кӗскипе чӳхенсе йӑл-йӑл ҫиҫет. Кунсем ҫие перӗнес пек чӗпӗти чӗкеҫ вӗҫет. Хумсем ҫие перӗнес пек чӗпӗти чӗкеҫ вӗҫет. Хумсенче вӑл киленет-ши, систерет-ши ҫумӑра? Каҫа хирӗҫ мар ӗҫет-ши, ҫук-ши мӑшӑрӗ ҫумра? Каҫа хирӗҫ мар ӗҫет-ши, ҫук-ши мӑшӑрӗ ҫумра? Ҫак сӑвӑсенче пӗринче те юратап, юратап тени ҫук. Ага ведь мӗнле юрату, ҫавӑн пек пысӑк юрату ҫинчен чӑвашсем ага ведь ҫырнӑ. Ҫак юрӑсене итлесе эпир ҫын пулнӑ, юратнӑ. Ҫавсене аса илмесӗр май ҫук паян. Мӗн тери илемлӗ юрӑсем ҫырнӑ сӑвӑсем. Ҫавсене ҫӳлте ҫӳретчӗр пурте. Пире чӑваш чӗлхине манман паччӑр, сӑвӑсем ҫырман паччӑр. Классика. Классиксем пулнӑ. Тӗрӗс, тӗрӗс. Тем тепӗр юрӑ пур. Эсир ӑна асилтерӗр-ха ҫак юрра. Ӑҫта эп ӑна илтнӗ? Мӗнле спектакль, мӗнле спектакльче чӗрчӗ вӑл? Клара пӗлет-ха ӑна. Классика вӗренсе пӗтернӗ. Классика мар. Классика Спектакльте пулса. Пахчара ӳсеҫҫӗ ҫике шурӑ хурӑн. Пӗр варта ҫуралнӑ йӗкӗрешсем те. Курӑнса ларать ҫаякрана шуррӑн, Тусла пурӑнатчӗҫ ват пилешсемпе. Юрату ҫинчен пурте тавах сире чӑтӑм ҫитернӗшӗн. Пӑрчӑкан тата юрату ҫинчен каламалли мар-и? Юрату мӗн вӑл юрату тесе ыйтсассӑн? Паҫӑрах каларӑмӑр, юрату вӑл вӑй хушать, таса ҫутӑ туйӑм. Юрату пулсан тӗрӗс каласа тем те туса хума хатӗр ҫын. Пуриншӗн чупса ӗҫлет, упӑшкашӑн-и вӑл. Халь мӗнле самана калас килет юратупа ҫыхӑнтарса сӑвӑ пур. Мӗн кирлӗ ҫынна? Нимӗн те кирлӗ мар. Ҫемьере те нумай кирлӗ мар. Юрату, савӑнӑҫ. Халь вот пурнӑҫра, халь Америкӑсем ҫапӑҫаҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ. Шутлан та, мӗнле ҫынсем-ха вӗсем, юрату пӗлми ҫук ти вӗсен. Ҫынна пӗр-пӗрне ӑнланни, юратни пурнӑҫа тӑсакан япала вӑл, юрату. Чӑн пек вӗт? Паҫӑр калаймарӑм, каҫар-ха. Ман шутпа вӑл юрату тӗнчене тытса тӑрать. Пӗртен-пӗр юрату кӑна ҫӑлса, чӑнах та каларӗҫ-ха, ҫӑлса хӑварать. Но тӗнчене тытса тӑраканни вӑл юрату, тем тесессӗн те. Юрату пулмасассӑн нимӗнле те тӗнче тытӑнса тӑраймасть. Ман шутпала вӑл чӑнах та тӗнчене тытса тӑраканни пӗртен-пӗр юрату. Юрату кӑна тӗнче тытса тӑрать. Мана ҫав пек туйӑнать. Юр хӗвелӗн Анчах та вӑл Ҫеҫпӗл Мишшин хӑйӗн сӑвви мар, Николай Отзовен сӑмахӗсем. Не спеши уходить, погоди. Хоть минуту, мгновенье одно Бьется в сердце в мятежной груди И любви, и сомнений полно. Хоть минуту. Мгновение одно проведи, дорогая, со мной. Если вместе с тобой не дано нам идти по дороге одной, дорогая, останься со мной, отдохну у тебя на груди. Путь лишения и холод и зной, пусть тоски меня впереди. Ҫӑмӑл туйӑмсем те, хитре туйӑмсем те илсе килмеҫ пуль. Кулянмаллисем те пурӑнаҫҫӗ. Ку вӑл ӗнтӗ пӗр-пӗрне пӗрне-пӗри ӑнланман вӑхӑтра кӑна пулӗ тесе шутлатӑп. Пӗрне-пӗри ӑнланса пурӑнсан юрату ҫавах та вӑл ырӑ, лайӑх, савӑнӑҫ кӳрекен туйӑм. Светлана Винариевна халь парам-ха сӑмах. Юрать. Тархасшӑн. Ку улттӑмӗш шкулта вӗренекен чӑваш чӗлхи учителӗ. Эп сӑвӑ хитре вулама пӗлмест, ҫавӑнпа каҫару ыйтап. Ну, сӑввисене питӗ юратап. Ҫавӑнпа Антонина Васильевна чӗнсен яланах килеп. Малтан Нина Алексеевнӑн сӑввине вуласа парасшӑн пӑрчӑканнине. Ӑшӑ килӗшрӗ. «Берегите любовь» вырӑсла ҫырнӑ ӑна вӑл. Ҫавна вуласа парасшӑн. Вуласа парам-ха. Улыбнулось недавно мне детство. Свет, тепло дал родительский дом. Прилетела и юность, как птица, принесла вам любовь под крылом. Друг за друга вы крепко держитесь, берегите любовь до конца и по верной дороге идите, чтоб в согласии бились сердца. Мар, кӑна мана Нина Алексеевна Пӑрчӑкан хӑй алӑ пусса панӑ кӗнеке. Паллӑ марна. Нет. Слова не мои. Пӗлместӗп. Ҫав кӗнекерен, да? Ҫав кӗнекерен. Тата ҫак Валентина Тараватӑн тепӗр сӑвви килӗшет мана, хитре сӑвӑ. Эсир тесе пӑхӑр-ха. Эп телейлӗ, эс ӑшшӑн кулсассӑн ятлӑ. Тӗл пулма Турӑ ҫырнӑ пире. Пӗр шӑпа вӑл пилленӗ пире. Пӗр ҫулпа юнашаррӑн утар, пӗр-пӗрне ырӑ кун ҫех сунар. Эп телейлӗ, кун янкӑр пулсан, эп телейлӗ эс ӑшшӑн кулсан. Кил вучахӗ ҫунсан ҫулӑмпа, ҫамрӑк пулӑп ялан чунӑмпа. Вӑй-хӑват иксӗлмест телейре, юнашарӑн тапсан ик чӗре. Пӗр-пӗрне ӑнланса хисеплер, пурнӑҫ тикӗс, пӗр танлӑн ишер. Ҫакӑн пек хитресем. Тата вырӑссем калаҫ, палочка-выручкалочка теҫ. Ман ҫакӑн пек кӗнеке пур. Ӑна миҫемӗш ҫулта кӑларнине те астумастӑп. Янратар-ха ҫӗнӗ юрӑ ятлӑ вӑл. 1994 ҫулта кӑларнӑ. Унта темле мероприятине кайсан та хӑна валли лайӑх япала тупма пулать. Ну, кунта питӗ хитре юрӑсем пур. Юрий Сементерӗн кӗвви Юрий Жуковӑн тет. Йӑл кулсам савниҫӗм. Йӑл кулсам савниҫӗм, йӑл кулсам. Сивӗ хӗл тарать эс йӑл кулсан. Шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫуркунне ҫитет, таврана шап-шур ҫеҫке витет. Йӑл кулсам савниҫӗм, йӑл кулсам. Шӑпчӑк вӑранать эс йӑл кулсан. Кӗмӗл хӗлӗх кӗввине калать, ҫут хӗвелӗ ӗмӗт ҫуралать. Йӑл кулсан савниҫӗм, йӑл кулсам. Чун савӑнать эс йӑл кулсан. Асӑмран тухмасть хитре яту, ешерет асамлӑ юрату. Йӑл кулсам савниҫӗм, йӑл кулсам. Сивӗ хӗл тарать эс йӑл кулсан. Шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫуркунне ҫитет, таврана шап-шур ҫеҫке витет. Тата ман сасси ҫук, Турӑ мана сас паман. Антонина Васильевна юратуна халалланӑ вечер терӗ те ман тӳрех пуҫа Ҫак юрӑ кӗввисем килчӗҫ. Чечек акрӑм та. Любовь Мартьянова ҫырнӑ. Ну, эп юрлама пӗлместӗп. Мана каҫарӑр та хаши. Эп Кӗвӗлекене пирӗн районтан. Кӗввине, да, Праулов ҫырнӑ. Николай Праулов. Ман сасси ҫук. Эп сӑввине ҫеҫ вуласа пама пултарап. Юрлап пар. Ҫук. Чечек акрӑм та, чечек акрӑм та, шӑтса тухрӗ пуль хытӑ чул. Пӑхаймарӑм-ши, сӑхаймарӑм-ши, Сивӗ пулчӗ-ши куҫу? Ӑхаймарӑм-ши, сӑхаймарӑм-ши, Сивӗ пулчӗ-ши куҫу? Кулас кӑмӑлӑм, савнас кӑмӑлӑм, Ман ӳстерӗм. Юрату тенине мӗн вӑл юрату Хусанкай манерлӗ калама юрать пуль. Юрату тенине кашни хӑй майлӑ ӑнланать. Камшӑн вӑл юрату ҫемье, камшӑн вӑл юрату ача, камшӑн вӑл укҫа. Сан шутупа мӗнле Арҫынпа хӗрарӑм хушшинчи юрату. Ман шутпа юрату вӑл телейлӗ пурнӑҫпа пурӑнни пуль, ачи те, ҫемйи те, атте-анне пурри, тӑван кил пурри. Ку телей пуль ку вӑл, телей. Телейлӗ те юратӑвӗ те пӗрлех пуль. Вӗсем уйӑрмастӑн. Уйӑрма ҫук ку пуль вӗсене. Юратура телей тупатпӑр, телейре юрату тупатпӑр. Эп аякка каять Нина Алексеевнӑран там-ха. Савви ытлашши начар пек туйӑнчӗ е ытлашши чаплӑ пек туйӑнчӗ? Хӑвӑр сӑвва йышӑнманни. Мӗнле ӑнланмалла кӑна? Пушкин, Пушкин каланӑ халӗ, Высоцкий те каланӑ пуль-ха. Лайӑх юрра, мӗне, лайӑх сӑвва, мӗн, хӑвӑрах уйӑрса илетӗр. Начаррине, начаррине хӑвӑрах йышӑнмастӑр. Лайӑххинчен не могу отказаться тесе. 2005-мӗш ҫулта асӑнмалӑх автортан тесе ҫырса панӑ. Берегите любовь. Ачусене халалласа ҫырнӑччӗ. Хӑйӗнче те ҫук пулса апла сӑвви. Пур кӗнекинче пур. Хӑйӗнче пур-и? Мӗнче каланӑ сӑвӑччӗ. Хитре вуларӗ ҫавӑнпа. Каян чухне. Питӗ сӑвви питӗ хитре. Вара хӑтас сумасни. Юрату ҫинчен. Куна камсене ҫырса панӑччӗ. Это туй пӗрлешнӗ чухне. Нина Алексеевна, ыйтӑвне ӗнтӗ коллег. Ытлашши чаплӑ пек туйӑнчӗ сӑвви е начар пек туйӑнчӗ? Мӗн тума йышӑнмарӗ тӑрна? Сасартӑк пулмӑран. Сасартӑк пулмӑран. Хамӑн сӑввах тӗрӗсех хамна. От чего не болит, а певуче звенит мое сердце и бьется сильней. Снова хочется жить и кручину забыть. От чего на душе веселей? От чего? От чего? От того, что опять я могу и мечтать, и вас видеть могу перед собой. От того, что я вас полюбил не на час, как товарища всей душой. Мӗншӗн как товарища тет, мӗншӗн тесен хӑй юратнине Анастасия Червяковна малтан ҫеҫ пӗлмесшӗн, пать систересшӗн пулмасть. Хӑйӗн юратӑвӗ, хӑйӗн юратӑвӗпе вырӑс хӗрарӑмне вараламас килмест тесе каласшӑн. Чӑвашпа вырӑс хушшинче ун чухне питӗ уйрӑмлӑх нумай пулнӑ. Ҫавӑнпа Ҫеҫпӗл Мишши хӑй вырӑс хӗрарӑмне юратса варалас мар тесе шутланӑ. Ҫавӑн пек хӑйӗн умӗнче вырӑс хӗрарӑмӗнче мӗскӗнленнӗ. Ҫавӑнпа вӑл как товарищи тесе анчах малтан систерет. Юрату мӗнне пӗлместпӗр, анчах пурте юратать. Ачам пек икӗ йӗркеллӗ сӑвӑ ҫуралчӗ. Ну, мӗн калас ӗнтӗ юрату пирки эп радиопа пӗр ҫур сехет каланӑччӗ те пӗр темиҫе ҫул каялла Галина Василькова ҫакӑнта килсе ҫырса илчӗ те кайран радио ҫуртнех илсе кайса тата калаҫтарчӗ. Питӗ нумай калаҫнӑ эп ун ҫинчен. Мӗн калас килет ӗнтӗ юрату вӑл яланах пӗр-пӗрне курас килсе тӑни юратнӑ ҫынна. Ялан сан ӑна курас килет. Тата хирӗҫ утса пынӑ чух юратакан, юратакан ҫын хӑй сисмесӗрех кулма пуҫлать, тути сарӑлса каять. Ҫавӑн пек япала. Тата юратнӑ ҫын умӗнче эсӗ ҫурӑмпа тӑма нимӗн те мар хӑрамасӑрах ҫурӑмпа ҫаврӑнан, хырӑмпа ҫаврӑнан, ну, вӑтанмастӑн. Ҫавӑ пур. Тата мӗн калас, ну, юрату чӑнах та пӗтӗм тӗнчене, пӗтӗм пурнӑҫа тытса тӑрать. Тӗнчене тенӗрен юрату палӑрӑмӗ вӑл тӗрлӗ халӑхӑн, тӗрлӗ континентӑн хӑйне май. Вот эсир Америкӑна кайӑр, унта мӗн тери хӗрӳллӗ, вӗри хӗрсем, ҫурма ҫара, хӑвӑрах курнӑ ҫавӑн пек ҫара хӗрсене ҫакӑнта чӑвашсем патне илсе кайса килсе ярсан чӑваш арҫынӗсем паллах ухмаха илеҫҫӗ. Унта никам та нимӗн те тивмест, ҫӳреҫҫӗ ҫавӑн пек труссипе, анчах темелле, темелле. Ҫавӑн пек ҫара вӗсене вӑл нимӗн те мар. Инди халӑхӗн хӑйӗн. Вӗсем юрату, юратӑва юрласа палӑртаҫҫӗ пӗр-пӗринпе. Астӑватӑр-и эпир ҫамрӑк чухне Инди Фильмӗсем мӗнле чаплӑччӗ. Халь ун пек кино ярап тепӗр чух телевизорпа кӑтартмаҫҫӗ ун пек. А вот ӗлӗк питӗ савӑнса пӑхса лараттӑмӑр. Чикансен вӗсен юратӑвӗ киносенче пӑхӑр эсир. Мӗнле вӑйлӑ вӗри, вӗри юрату, анчах халь паянхи куна та чикансем вӗсем мӗнле калас хӑйсен чысне ҫухатмаҫҫӗ. Ҫавӑн пек ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ вӗсен йӑли-йӗркисем ҫирӗп. Мӗншӗн чикансене кӑштах хисеплетӗп, вӗсем хӑйсен чӗлхине те манмаҫҫӗ, хӑйсен тумне те. Пӗтӗм халӑх умӗнче ҫӳреҫҫӗ утса, чикансемсӗр пуҫне ытти такам вӑл. Вот вӗсем хӑйсен тумне манмаҫҫӗ. Вот йӑли-йӗрки. А чӑвашсен мӗнле-ха юрату? Чӑвашсен юратӑвӗ ҫинчен кӑштах Спиридон Михайлов ҫырнине астӑватӑп. Вӑл мӗнле ҫырать? Чӑваш арҫынӗ хӑйӗн арӑмне юратса пурӑнать, хисеплет тет. Уншӑн тем тума та хатӗр. Арӑмне лайӑх тумлантарасшӑн чӑваш арҫынӗ укҫи-тенкине пачах та шеллемест тет. Чӑнах та, вот кӗрӗксем ҫӗре ҫитиччен пулнӑ, ҫав кӗрӗке тума миҫе сурӑх усрамалла пулнӑ. Е тата чӑваш килӗнче, ҫуртӗнче чи хакли вӑл хушпу тухья, тенкӗсем ҫавсем пулнӑ ӗнтӗ. Апла пулсассӑн чӑваш арӑмне мӗскӗн тесех калаймӑпӑр-ха. Вӑл арҫынӗ пуҫ пулсан та мӑйӗ вӑл чӑваш хӗрарӑмӗн лайӑхах ҫаврӑннӑ пулмалла. Мӗншӗн тесен пирӗн вӗт-ха вӑл чӑваш халӑхӗн ҫавӑн пек вӑлтса каласси, кӑштах тӳррӗн мар, ҫавӑн пек шутарса каласси пур. Ҫавӑнпа чӑваш арӑмӗ вӑл тӳрех вӑрҫа кӗрсе ҫухӑрса вӑрҫмасть. Ну, тӗрлӗрен пур пуль-ха ӗнтӗ, ӑна каламастӑп. Вот. Кӗрекере те чечен е ытти халӑх хӗрарӑмӗсем вӗсем сӗтел ҫине яшка пырса лартаҫҫӗ, темиҫе тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ ӗҫме-ҫиме, анчах хӑнасемпе пӗрле арҫынсем пулсассӑн унта сӗтел хушшине вӑл ларма пултараймасть. А чӑваш арӑмӗ ӗлӗкрен сӗтел умӗнче тӑрса сӑра ярса тӑнӑ вӑл, сӑра курки тултарса тӑнӑ. Вот ҫав та пур. Ну, эп каламасть чӑваш арӑмӗ чи малта пуҫсӑр пулман вӑл. Вӑл яланах арҫынна хисепленӗ, арҫын хӑй вырӑнче пулнӑ. Халь те ҫавӑн пекех вӑл. Ну, юлашки вӑхӑтра гражданла брак, гражданский брак теҫҫӗ. Ҫав мана, паллах, килӗшсех каймасть. Ну, мӗн тӑван, самана улшӑнса пырать. Юрату тени те туйӑмсем ҫамрӑксен урӑхларах. Эп питӗ телевизорпа пӑхма юратап «Пятница» канал «Орел и решка» унта Дмитрий Комаровӑн «Мир наизнанку». Уна эп пӗртте сиктермест вара. Вот ӗнер кунӗпе ҫав ӗҫлемест те кунӗпе ҫавна курса Япони унта Япони ҫӗршывӗ ҫинчен унӑн тӳнтерле енӗ японецсен тӳнтерле енне кӑтартать. Ай, тӗлӗнсе хытса карӑм. Вот Японире пӗр-пӗринпе калаҫса чуна пусарма май ҫук. Ӑна укҫа парса, укҫа тӳлесе кута кӗрсе кайрӗ ҫак мӗн ятарласа пӳлӗмсем пур. Вот ыталас килет-и, калаҫас килет-и, укҫа тӳле. Вот ҫавнашкал япала. Нумай, нумай калаҫса карӑм Алла ман Эдуард Асадовӑн кӗнеки лекрӗ ку. Ман кинӗн кӗнеки. Вара вӑл Омар Хаямӑн сӑвви те пур кунта, карточки те пур. Вара куна та ҫыпӑҫтарса хунӑ. Вот пӗтӗмпе вуланӑ та паллӑ туса ҫырса пынӑ хӑйӗн шухӑшӗсене палӑртса ҫырнӑ. Вара ман ывӑлӑм ҫинчен ҫырни те пур Когда мне одиноко или плохо, или просто дурацкое настроение, так хочется, особенно хочется быть рядом со своим любимым мальчиком Андреем, так как он единственный, кто меня может всегда очень внимательно слушать и поддержать. А от одного единственного слова «люблю» все проблемы начинают казаться мелочными и несущественными тет. Ҫавна халь вӑл вуланӑ та ҫав, ҫав пек пӗтӗмлетӳ тума пултарнӑ ӗнтӗ. Ну, кунта Асадовӑн юлашкине вара кун пек паллӑ тунӑ вӑл. Чудачка сӑвви. Кунта вырӑсла сӑвӑсем те вуларӗҫ, вулап. Одни называют ее чудачкой и пальцем на лоб, за спиной тайком. Другие принцессою и гордячкой, а третьи просто синим чулком. Птицы и те попарно летают, душа стремится к душе живой. Ребята подруг из кино провожают, а это одна убегает домой. Зимы и весны цепочкой пестрой мчатся, Бегут за звеной, звеном звено, Подруги порой невзрачные просто, Смотришь, замуж вышли давно. Чӑнах та, пӑхан та тепӗр чухне пыраҫҫӗ упӑшкипе арӑмӗ е хӗрпе каччи унта. Пӗри пӗр кашӑк шывпа ҫӑтса ямалла, тепри ун пекех мар тейӗпӗр. Мӗн курнӑ-ши, мӗн тупнӑ-ши ун ҫумӗнче тесе эсир хӑвӑр та пайтах шутланӑ. Вокруг твердят ей, пора решаться, мужчины не будут ведь ждать, учти, недолго и в девах вот так остаться. Дело-то катится к тридцати. Неужто не нравился даже никто? Посмотрит мечтательными глазами. Нравится, нравились. Ну и что? И удивленно пожмет плечами. Какой же любви она ждет? Какой? Ей хочется крикнуть «Любви звездопада! Красивой, красивой, большой, большой! А если я в жизни не встречу такой, тогда мне совсем никакой не надо». Ну, кунта юрату ҫине дополнительно тытмастӑр ӗнтӗ, может, ҫителӗкле каларӑр. Пӗтӗмлетсе вӑйлӑ каларӑр. Мӗн пӗтӗмлетсе калап? Чӑнах та юрату пире пурӑнма вӑй-хӑват парать. Каламалла мар, юратакансем ҫамрӑксем анчах тесе ватӑ ҫынсем те юратаҫҫӗ. Чун вӑл нихҫан та ватӑлмасть. Чун ватӑлмасть, юрату та нихҫан та пӗтмест тесе шутлатӑп. Шеллетӗп юратусӑр пурӑнса ирттернӗ ҫынсене. Вӗсем юрату мӗнне пӗлмесӗрех хӑйсен пурнӑҫне вӗҫлеҫҫӗ. Ун пекки те пур. Ун пеккисем те пур. Вӗсем маншӑн питӗ телейсӗр ҫынсем пек туйӑнаҫҫӗ. Хама эпӗ вӑл енчен телейлӗ тесе шутлатӑп. Тав. Ҫак ҫуртра тепӗр ҫын патне, Анастасия Червякова патне. Нуся, Нуся, хочу я ласки, твоих поцелуев, зарю твоих взглядов хочу я, Нуся. Когда же, когда же моя огневая, тебя золотая, когда же дождусь я? О нет, не поймешь ты, как жгуче и стомно жжет сердце весною огонь весенний. Горят по жилам огни брожения, огни желаний жгучих мгновений. Ах, Нуся, тебя я, любя, задушил бы В кольце рук жарких от юного хмеля, В огне умоляя дать счастье миги И вихри муки, всю жгучесть апреля. Эсир кунта поэзи каҫне килнӗ. Хӑвӑрпа паллаштар-ха, эсир тен сӑвӑ ҫыратӑр? Нет, это сӑвӑ ҫырма. Пӗрремӗш хут эсир сире паян куратпӑр кунта. Ну, эп в основном Сибирьте, урӑх ҫӗрте нумай ҫӳренӗ кунта. Уже потом решил ностальгия. Ага. Чӑваш. Чӑваш. Ну, пурӑннӑ вырӑнта каяса. Ага. Ну, тут нормально жить. Хорошо. Кунта пурӑнатӑр. Чӑваш сӑввисем вулатӑр-и? Халь хӑш-пӗр чух вулав вот, Мандре булать, да. А эсир кунта поэзи каҫӗ пулнине ӑҫтан пӗлтӗр ҫавна пӗлтертерӗм пӗле? Хаҫат Чувашская. Чӑваш тӗнчи? Чувашские новости там почитал, там было, дай, думаю, пойду. Питӗ лайӑх, питӗ аван. Кашни поэзи каҫӗнче пӗрер ҫын пирӗн хушӑнса пырать. Ҫак пек паллӑ ҫынсем килсе тӑраҫҫӗ. Вот юрату пирки сир мӗн калаятӑр? Чӑвашла калатӑр, вырӑсла меллерех? Ну, юратупа ҫӑмӑлтарах пурӑнма. Юрату пулсассӑн? Да, юрату пулсан ҫӑмӑлтарах. Все забываешь. Хочет жить, летать, как Карлсон. Я водяной, говорит, летать хочу. Вот в таком духе, короче. Ну, енчен эсир ун пек калатӑр пулсан, юрату пур ӗнтӗ, ҫала Ну, если есть, конечно. Я, я сам верю юрату. Тавах. Эпӗ вӗреннӗ, эп халӗ унӑн ятне каламастӑп, саккӑрмӗшӗнче ҫак уйӑхра унӑн упӑшки вилни ҫулталӑк. 38 ҫул вӑл ҫав хӑйӗн упӑшкине пӑхса пурӑнчӗ. Вӑл пирӗн Чӑваш Республикинче Шупашкарта ача-пӑчасен дворецӗнче ӗҫленӗ, спортсмен пулнӑ. Иккӗмӗш хутра ӳксе ҫум ҫумне амантса 38 ҫул хушши выртса пурӑнчӗ. Манӑн ҫав юлташ хӗрача, эпӗ унпа пӗр койка ҫинче выртса пурӑннӑ общежитинче, 38 ҫул пӑхса пурӑнчӗ ҫав арҫын. Унпа вӑл пӗр хӗрача ҫуратса юлнӑ ӗнтӗ, ӳксе ҫав пек пуличчен. Вӑт халӗ саккӑрмӗшӗнче унӑн ҫулталӑкӗ пулчӗ. Ҫав хӗрача манӑн килет Вӑрнартан. Тепӗр кунне виҫӗ сехетре ирхине ашшӗ вилсе каять. Вӑл ашшӗне каласа хӑварать. Атте пурӑн хӑть ыранччен тесе, мӗншӗн тесен врачсем каланӑ ҫапла тесе. Пурӑн, пожалуйста, эп ыйтап сана тесе. Вӑл мана каларӗ, Клара, эп ҫитеймесен, эсӗ Саша патӗнче пулатӑн. Ҫав ҫулталӑкне ӗнтӗ тесе. Унта тӑвансем пыраҫҫӗ, туссем, пирӗн пӗрле вӗреннисен тесе ӗнтӗ. Вара вӑл ҫакӑ пирӗн ҫавӑ пӗтсессӗн ӗнтӗ, асӑну каҫӗ пӗтсессӗн, тепӗр сехетренех таксипе ҫитет Вӑрнара. Вара ашшӗ куҫне уҫать. Уҫать те Галя тесе калать те вилсе каять. Вот эп кунта сире мӗн каласшӑн. Тепри вӑл манӑн анне ҫинчен. Манӑн анне тӑхӑнватӑ ҫул тултарать халӗ, кӗҫех. Атте пирӗн вӑрҫӑ ҫынни пулнӑ вӑл. Вӑл вилнӗ 52 ҫул каялла. 52 ҫул каялла атте вӑрҫӑ суранӗсене пула унӑн ӳпке патӗнче снаряд ҫав палӑртса ярать, осколок патса ярать ӳпке патӗнче, пӗтӗм юн юхса пӗтет, пульница Чутая ҫитиччен. Атте ман ҫапла вилет. Офицер. Халь вара анне пирӗн атте пурӑнсан тӑхӑрвунпилӗк ҫул пулатчӗ, январӗн вунҫиччӗмӗшӗнче. Ӗнер манӑн шӑллӑм ҫуралнӑ. Вот халь сирӗн те ҫуралнӑ Света. Ман та ӗнер шӑллӑм ҫуралнӑ. Анне ҫавӑнта кайиччен ҫапла ҫӳрет утса, ҫӳрет, ҫӳрет те, мама тет, мӗскер ҫӳрен вара эс теп, утса теп. Вот халӗ тет, аҫу аса килчӗ. Вара утса ҫӳрер те ҫапла каларӗ, эх, Санька, Александр Герасимович Осокин, ман атте ӗнтӗ, вӑл та учитель пулнӑ ӗнтӗ, военный, Вӑл калать, курасчӗ аҫусене. Мӗнле пулчӗҫ халӗ ачусем, эсӗ мана хӑвартӑн тӑлӑххӑн пӗччен. Чи пӗчӗкки ҫакӑнтаччӗ виҫ уйӑхра терӗ. Ыттисем пӗри тӑваттӑра, ҫиччӗре, тӑххӑрта, вунпӗрте. Эпир ҫапла юлнӑ. Санӑн чӑрӑшусем, хырпа чӑрӑшсем эсӗ лартса хӑварнисем, пирӗн кашни ача ячӗпе атте лартнӑ, пире бидон илсе панӑ кашнине, эпир ҫавсене шӑвараттӑмӑрччӗ. Кашни каҫ туса пачӗ пире аялта пирӗн ял пӗтӗмпе ҫырмаллӑ-ҫатраллӑ таса ҫӑлсем пирӗн, пӗвесем питӗ лайӑх ҫӗрте ӳснӗ эпӗ. Анне ҫын Шупашкартан, атте Вӑрнар тӑрӑхӗнчен. Вот. Вара вӑл каларӗ, пӑхасчӗ хӑрах куҫупа санӑн эс лартса хӑварнӑ чӑрӑшпа хырсем мӗнле халӗ пысӑк. Ҫавӑн пек туйӑмпа шӑллӑм патне кайса килтӗмӗр. Ӗнер шӑллӑма сӑвӑ парнелерӗм. Анчах та ӗнтӗ эпӗ ӑна халӗ вуламастӑп. Вӑл мӗншӗн тесен ҫапах та пирӗн ҫемьери сӑвӑ. Эп те сӑвӑсем ҫыратӑп. Эпӗ виҫӗ кӗнеке кӑларнӑ паянхи куна. Анчах та эпӗ хӗрсемпе килнӗ те юрлама тесе, ҫавӑнпа хам сӑвӑсене ӗнтӗ вуламастӑп. Ман ывӑл ача та Юра Сукин. Вӑл та сӑвӑҫсен ретӗнче тӑрать ман пекех. Вӑл та сӑвӑ кӗнеки кӑларнӑ. Ну, ҫапах та пирӗн вот ҫав анне енчен вырӑссем пулнӑ пирки эпир кӑштах Эп калаҫып чӑвашла ҫула ведь. Эп питӗ лайӑх калаҫып чӑвашла. Анчах та эпир ҫуралнӑранпах вырӑсла ӳснӗ. Пире атте-анне те вырӑсла ҫитӗнтернӗ. Анчах та сӑвӑсем те чӑнах та ывӑл те манӑн та пӑхатӑп та вырӑсларах тен лайӑхрах та пулать пуль, анчах та ӑна вулакан пӗлет ӗнтӗ, вӑл хаклать. Ҫапах та манра чӑваш юнӗ, эп чӑвашла хӗрсемпе юрлатӑп, питӗ илемлӗ юрлатпӑр эпир. Юрататӑп чӑваш чӗлхине. Вырӑсла юн чупать пулсассӑн та эп чӑваш чӗлхине манмастӑп. Ан манӑр эсир те. Молдавинче, Молдавинче пӗтӗм чӗрӗ анчах та чӑваш чӗлхи манман. Тата юрату кунӗ ҫак хӗрача, хӗрарӑм ӗнтӗ тейӗпӗр, ҫапах та вӑл Ҫеҫпӗле юратнӑ пирӗн чӑваш каччине. Вырӑс ӗнтӗ вӑл хӗрарӑмми. Вот эп те каласа хӑварасшӑн. Калашу, те каласшӑн. Чӑнах та вӑл, вот халь анне ҫинчен те каларӑм, ҫапла ведь Галя ҫинчен те каларӑм. Пӗрле вӗреннӗ хӗрача ҫинчен. Юрату вӑл ӗлӗкрех, тен, тата маларах аннесем вӑхӑтӗнче ӑна вӗсем шӑппӑн кӑна хӑйсен ӑшӗнче шутланӑ пуль. Арҫынпа мӗнле выртассине те, ачасен ҫуратассине те мана нимле калать. Эп как, мама, эс папӑна юратни тет те. Ани тунӑ пеккине тет. Эп сире пилӗксене ҫуратнӑ вӗт тет. Ахаль пулман пуль. Вот чӑн пек. Вот чӑн пек шутпа. Ҫавӑнпа та тен, эп хамне калатӑп. Эп качча кайман, анчах та ача ҫуратнӑ, ӳстернӗ. Мана тӑватӑ мӑнук. Эп тӳррӗн калап яланах. Ҫыннӑн ҫывӑх ялан та пытарман. Ҫавӑнпа та каласшӑн, юрату вӑл чӑнах та ӑна кӑшкӑрмаҫҫӗ. Вӑл шалти туйӑм. Юратакансем телейлӗ теҫҫӗ. Чӑнах та ҫапла пулӗ вӑл. Анчах та уйрӑмӑн калама эпӗ ӑна пултараймастӑп. Эп тӗнчере чи юратни вӑл атте пулнӑ. Ну, анне ӗнтӗ. Манӑн шӑл, манӑн пӗр пичче те шӑллӑм, аппа. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ ачаран хакли ҫук пуль тесе шутланӑччӗ. Тӑватӑ мӑнука ҫитрӗм те, мӑнуксенчен хакли никам та ҫук. Юратса илеп. Пӗрин куҫӗсем ман пек, теприн аллисем ман пек. Тӗлӗнсе каймалла иккен вӑл туйӑм, мӑнуксене юратасси. Вот. Ҫавӑнпа та эпир сире вӑрҫасси те пулать. Юратакансем вӑрҫаҫҫӗ те, хирӗҫсе те каяҫҫӗ. Коварство илӳпе вага ҫырман ӗнтӗ. Ҫапла ведь? Ун пекки те пулать. Анчах та юратма пӗлекенсем телейлӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем каҫараҫҫӗ пӗр-пӗрне. Ҫав юратни ҫапах та шалти туйӑм ҫӗнтерсех пырать. Юратнӑ ҫынна ялан каҫарса тӑрас килет, ӑна юратса тӑрас килет. Вот вӑл илемлӗ шалти туйӑм тесе каласшӑн. Юратманнисем те пур вӗт-ха. Хӗрсем юратар пӗр-пӗрне, тӑвансене, ача-пӑчана, ҫӗршыва. Ҫавӑнпа вара эпир юратуллӑ телейлӗ пулӑпӑр ҫӗр ҫинче тесе каласшӑн эпир. Зорькая, зорькалая губы алые, а в глазах твоих, а в глазах твоих небо синь. Ты любовь моя, долгожданная, не покинь меня, не покинь меня, не покинь. Ты любовь моя, долгожданная, не покинь меня, не покинь меня, не покинь. По плечам твоим спелым колосом вьются волосы, только голову, только голову запрокинь. Добротой своей, своим голосом не покинь меня, не покинь меня, не покинь. Добротой своей, своим голосом не покинь меня, не покинь меня, не покинь. Всех красивее, всех дороже мне стала ты сейчас, даже нежностью, своей нежностью не остынь. Через сотни лет, через тысячи, не покинь меня, не покинь меня, не покинь. Через сотни лет, через тысячи, не покинь меня, не покинь меня, не покинь. Тепӗр юрри вӑл ӗнтӗ вырӑсла романс майлӑ япала. Вӑл пряха в низенькой светелке. Ну, ӗнтӗ вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр патнелле. Вот унта та пур юратусем. Вӑл городской романс майлӑ япала. Ӑна эпир кӑштах классикӑсем те юрлатпӑр эпир. Пире ансамбль вӑл лауреат пӗтӗм чӑвашсен, хӗрарӑмсен Эмине премии лауреачӗ. Тата эпир. Виҫӗм ҫул ӗнтӗ Анатолий Михайлов преми лауреачӗ пултӑмӑр. А кӑҫал эпир фестиваль конкурс пулчӗ вӑл Олимпиада Агаковӑн Етӗрне тӑрӑхӗнче эпир унта та лауреатсем пултӑмӑр. Ну, аптрамасть ҫураҫҫӗ ҫавӑ. Паян пурте ҫук. Пурте юраймастӑп. Но вӗсем юраҫҫӗ пӑхап та, я вӗсене. Иккӗмӗш ҫурхи вот яха. Низенькой светелки. Низенькой, низенькой светелки огонек горит. Молодая пряха у окна сидит. Молодая пряха у окна сидит. Молода, красива, карие глаза, по плечам разлита русая коса. По плечам разлита русая коса. Русая головка, думы без конца. Ты о чем мечтаешь, девица краса? Ты о чем мечтаешь, девица краса? Вьюга, вьюга, ты моя подруга, вьюга, вьюга, снегом замела. Ты моя подруга, ты мети родная, все, что было вьюга, снегом замело. Ты моя подруга, ты мети родная, все, что было вьюга, снегом замело. Солнце, солнце, выгляни в оконце, солнце, солнце, снегом замело. Ты моя подруга, ты мети родная, все, что было вьюга, время замело. Ты моя подруга, ты мети родная, все, что было вьюга, снегом замело. Эх, ла-ла-ла-ла-ла. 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 Сюда, сюда, всю мою дорожку белым снегом, снегом замело. Было, было время, время золотое, и оно промчалось, и оно таса. Чӑнах лайӑх чӗннипе, чӑнах лайӑх чӗннипе, лайӑх лаша пуҫӗнче, чӑнах лайӑх пирӗн тӑвансем те, ҫынсен тӑвансем хушшинче. Чечек тени мӗн тени те, чечек тени мӗн тени те, Кантак умне лартмалли тавар тени мӗн тени те ӗмӗр пӗрле пурӑнмалли. Кӗленчи. Чечек кӗленчи, чечек те, чечек кӗленчи, чечек те, май ҫеҫ мар чечекшӗн, пин тӑвансем пит кӑмӑллӑ, май ҫеҫ мар кӑмӑлшӑн. Ывӑл тули, пыл тули те, Тӑван тути, пыл тути те, пыл шӑршине шыраса, пыл шӑршине шыраса та эпир кунта килтӗмӗр. Пӗрле чӗнсен савӑнтӑм та, пӗрле чӗнсен савӑнтӑм та, тепре килсен савӑнтӑм. Ай, юншан мар, куншан мар та, ӗмӗр пӗрле пурӑнасшӑн. Ай, юншан мар, куншан мар та, ӗмӗр пӗрле пурӑнасшӑн. Юрӑсемпе юррисем Ҫеҫпӗлӗн юратӑвӗ. Мӗн вӑл юрату сирӗншӗн? Эс хӑв юрату ҫине каланӑ пар. Мӗншӗн вӑл юрату? Вӑл ӗмӗртен-ӗмӗртен пыракан ыйту пуль ӗнтӗ. Мӗн чухлӗ поэтсем, писательсем юрату пирки ҫырнӑ, мӗн чухлӗ кӗвӗ кӗвӗленӗ. Ҫавӑнпа та вӑл, наверное, пурнӑҫри чи вӑйлӑ, мӗнле вӑйлӑ туйӑм, хӗрӳллӗ туйӑм пуль ӗнтӗ вӑл. Ну, юрату та тӗрлӗрен пулать пуль ӗнтӗ. Чи малтанах юрату туйӑмне ача ашшӗ-амӑшне юратнине туйса илет пулӗ, кайран тӑван ҫӗршывне, хӑйӗн кӗтесне, ӳссе ҫитнӗҫемӗн ӗнтӗ тата мӑшӑрне, мӑшӑрне тейӗпӗр, хамӑр ача-пӑчасем тейӗпӗр. Ну, юрату пурах пуль теп ӗнтӗ. Юрату пулмасан ҫӗр ҫинче пурӑнма та кичем пулнӑ пулӗччӗ пулӗ. Пурнӑҫа тытса тӑраканни юрату теме те пулать пуль чӑнасах та. Ӗҫе юратни те пӗр енчен ҫапла пулать-ха. Тата хамӑр вӑл тепӗр тӗрлӗ юрату тейӗпӗр ӗнтӗ. Юрату пурах ҫӗр ҫинче. Ҫавӑнпа пурне юратӑр пӗр-пӗрне. Юратупа пурӑнма пурнӑҫра ҫӑмӑл темелле пулӗ. Уяв ячӗпе пурне те. Чӑвашсем, вӗсем, наверное, ӑнланаҫҫӗ, вӑйлӑ туйӑма ӑна ҫын курсассӑн кӗвӗҫсе куҫӑхтарма пултарать. Ҫынсем, чӑвашсем особенно, вӑл япала систермен. Ӑна радиора та калаҫҫӗ, если пӗрмай ҫав телевизор шӑпа ҫинчен каласа пама теҫ. А мы думаю, телейлисем ҫинчен каласа памастӑр-ха теҫ. Телейлисем вӗсем хӑйӗн юратӑвӗ ҫухаласран, куҫӑхасран хӑраса ун пирки каласа памаҫҫӗ. Ҫавӑнпа радиоласем мӗн телейлӗ шӑпасем ҫинчен ҫукрах. Пытаратпӑр та, ӑна систерместпӗр те ҫав япалана, наверное, и спокойно кӑна хамӑр хамӑр савӑнса пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Нумай ҫын пек ӗнтӗ, она просто осознавать тумасть пуль ҫын. Калӑп пӗтӗмӗшле илсен ҫын пек ӗнтӗ вӑл. Пусть гляжу глазами мытаря, пусть на душе гадов грязь. Нет, никогда мне не вытравить из сердца глаз твоих власть. Пусть ты даль непостижимая, пусть надломлен мой шаг. Хочу, чтоб была выжжена болью о тебе душа. Ярса паман сӑвви. Ҫеҫпӗл. Поэзи каҫне Ҫеҫпӗлпех пӗтертӗмӗр пулсассӑн тата кам калаҫакан ҫук пулсассӑн ман ман Антонина Васильевна сиртен ыйтмарӑмӑр-ха пӗр юрату мӗн вӑл? Халь ӗнтӗ юрату мӗн вӑл тенине Ҫеҫпӗлӗн сӑввине вуларӑм та ҫав пек ҫавӑрттарса каласшӑн эп халь. Халӗсӗр калар та ҫамрӑклӑх вӑл хӑй илемлӗ, куҫ курать илеме тенӗ пек. Арҫынпа хӗрарӑм хушшинче юрату вӑл, мӗнле калас, пӗрне-пӗри ӑнланнинче телейлӗрех пуль. Хӑш-пӗр чухне илеме курсассӑн арӑмпе упӑшкине урӑх ҫӗрелле куҫсем те кураҫҫӗ, пӑхса та илеҫҫӗ. Анчах та кунта кӗвӗҫӳ туйӑмӗ кирлӗ мар пек туйӑнать. Кӗвӗҫӳ туйӑмне путармалла пек туйӑнать, мӗншӗн тесен Кун пек хутшӑнусем кӑна усалланса каяҫҫӗ, начарланса каяҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пӗрне-пӗри упраса пурӑнни. Ҫав юрату тесе шутлатӑп. Арӑмпе упӑшки упраса пурӑнни. Кунта ӗнтӗ вӑл пӗрне-пӗри ӑнланни те, пӗрне-пӗри пулӑшма тӑрӑшни те, пӗрне-пӗри хисеплени те. Пӗрне-пӗри упраса пурӑнни. Ҫулсем иртнӗ майӑн вӑл татах кирлӗ упраса пурӑнасси. Ҫамрӑк чухне, мӗнле калас, вӑй-хал нумай та таҫта та ҫитсе тем те туса ӗлкӗрнӗ пек туйӑнать. Анчах та ҫулсем иртнӗҫемӗн лӑпкӑлӑх кирлӗ терӗҫ те хӗрсем. Лӑпкӑлӑхра пӗрне-пӗри хисеплесе ӑнланса пурӑнни тата вӑйлӑрах кирлӗ. Пулас тӗрлӗ майлӑ та кашнин хӑй анчах та ҫемьере пурӑнас пулсан пӗрне-пӗри ҫакӑн пек упраса пурӑнни чи малтан пулмалла пек туйӑнать. Ҫакӑ вӑл юрату пек туйӑнать ман шухӑшпа. Хӗрхенни. Хӗрхенни те ҫакӑнтах упраса пурӑнни, ӑнланни те, пулӑшни те, хисеплени те веҫех ҫакӑн пек пӗрне-пӗри юратни пек туйӑнать ман шухӑшпа. Ҫапла пултӑрччӗ, ҫавӑн пек юрату сана та психика пурне те. Халь кӑна калараҫҫӗ, эп ҫак сӑмахсемпе питӗ килӗшетӗп. Ну, хӑвӑртан ҫынсемпе килӗшме пулать, хушса калама йывӑр те вӑл ӑна. Тата ҫавӑн пек хӑвӑр шухӑшпа. Юрату вӑл ӗнтӗ вӑл ҫамрӑк чухне пӗр тӗрлӗрех япала пек туйӑнать, ун чухне урӑхларах юрату курас килсе тӑрать темелле. Ватлӑхра ӗнтӗ вӑл пӗрне-пӗри хисеплени, пӗрне-пӗри хӗрхенни, яланах пӗрле пулӑшса тӑни. Эп ҫапла тесе шутлатӑп. Мӗн вӑл юрату? Ҫав япала ӗнтӗ вӑл, калама та пӗлместӗп. Тавах. Ну, енчен те икӗ ҫын хушшинче юрату туйӑм ҫуралчӗ пулсассӑн, вӑл телейлӗ юрату. Вӗсем пӗр-пӗрне иккӗш те юратаҫҫӗ. Анчах та бывает, ну, пулать вӗт-ха ҫавӑн пек моментсем. Пӗри кӑна юратать, тепри юратма хӑйне ирӗк парать. Хӑй юратмасть те, например. Ҫавӑн чухне вӑл ҫав юрату вӑл чир, вӑл, вӑл чир кӑна мар, тата мӗн вӑл? Ырату та, юрату, ырату та, чир те вӑл, если иккӗшӗ пӗр-пӗрне юратмаҫҫӗ теке. Вӑл пӗр, пӗр ҫыншӑн вӑл юрату, тепӗр ҫыншӑн вӑл, да, вӑл ырату, юрату, чир тенӗ пек. Ҫавӑн пекки те пулма пултарать. Пӗлмес. Лайӑх ну, пӗр-пӗринче. На самом деле, если настоящий пӗр чистый ҫавӑн пек туйӑм пулсассӑн, вӗсем иккӗш те пӗр-пӗрне юратсассӑн, ҫав чи лайӑх туйӑм. Иккӗш те пӗр-пӗрне юратсассӑн. Ҫавӑн пек каласшӑн эп. Каҫарӑр, йӗркеллӗ калаймарӑм, наверное. Паян питӗ нумай юрату ҫинчен каларӗҫ. Юрату тӗнчинче пурӑнатпӑр ӗнтӗ эпир. Пирӗн тӗнче те юрату. Яла кайсан ялти юрату, хулара хулари юрату. Хоть те ӑҫта каян, юрӑсем те юратусем вӗсем юратмасӑр юрлаймастӑн вӗт юрӑна тоже. Калаҫсан, паллашсан кунта пӗтӗмпе юратуллӑ хитре ҫынсем паян пуҫтарӑннӑ чӑнах та. Ҫеҫпӗл Мишши юратӑвне пӗлтӗмӗр. Питӗ вӑйлӑ Ҫеҫпӗл Мишши, Мишши ҫырнӑ сӑмахсем итлесе халь эпир шкулта та вӗсене итлемен, Юрату ҫинчен тата питӗ хӑватлансах карӑмӑр. Ҫулсем пур пулсассӑн та юрату нихҫан та сӳнмест. Юратмасӑр ним ӗҫ те тӑваймастпӑр, чӑнах та калап. Юратса пӑрахан та ҫав ӗҫе питӗ тӑвас килет. Унта та юрату вӗт. Арҫынпа хӗрарӑм хушшинче те ҫывӑх юрату. Мӗне-ха юратнӑ ҫын патне килелле каймастӑн часрах килелле васкасах чупатпӑр. Тӗнче юратусӑр сӳнет пуль вӑл. Тӗнчере ҫапла юрату пулсах тӑтӑр. Сӑвӑҫсем юратуллӑ сӑвӑсем ҫырччӑр, юрӑҫсем юратуллисене юрлаччӑр. Камӑн мӗнле? Тавтапуҫ юрату пурришӗн. Килече анӑҫа, ӑшӑ ҫил. Тавах сире паян ҫак поэзи каҫне илемлетнӗшӗн.